Barati le ba thahaselli ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs ke gona bana re kgutlile hape barati le ba ke kopa hore ka nako ena ke fe nakonyana ha le ntse le ikatametsa moo le leng hona teng ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke pale eo re e fuweng hoseng le natefetswe ke pina le mmino o re le bapaletseng ona ho fihlela hona jwale ho tloha hoseng ke a bona le ntse le kena ka bonngwe jwalo re a leboha ka tshehetso eo ya lona tsatsing lena moreri wa rona ke Ntate Phutheho Thinyane. Ntate Thinyane a go dumedisa babohi he. Ke a leboha moholo wa ka, ke a le dumedisa hle babui hohle mo le shebelletseng kgaso ena le lona teng. Ke le dumedisa lebitsong le letle le pholosang la morena wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Amen, amen. Ke a leboha moholo wa ka ha o so o re dumediseditse babohi jwalo ka mehla ke a kopa hle ha re shareng ditaba tsena on our Facebook pages jwalo ke on YouTube ha ke etsa tjena le nna ke ne ke re ke phetle ke etse share ntho ena e ntse sempe program ena e ntseng re bapala butle ke etse share le lona ke tshepa hore le tla etsa jwalo ha re etseng jwalo re arolelaneng le batho ba bang ba bangata hore ditaba tsena di ne di phatlalle melaetsa ena eo re ntseng re bua ka yona hoseng wa weekend e nngwe le e nngwe jwalo ka mehla re hasa leqepheng la Facebook facebook.com Sesotho Sermons re hasa hape le kanaleng yane ya YouTube ya Sesotho Sermons and Programs ile kalale jwale hape le Ntate Phutheho o ntse a hasamane hape a go ba fe link eo Ntate Phutheho nna ke e bone se hlahile ho nna mona ya ithuta Bebele ke tseba Bebele ke web.tsebabebele be ba ai itlame ya ka ke hopola hantle data ya tshwa ka hlo empa batho ba ka kena ha ba e batla fela ho Facebook ba tseba Bebele ya bona e tla hlaha motswadi wa ke ena tseba Bebele ke nna ntse e fosa ke re ithute Bebele ke ena ke tseba Bebele e sentse e tshwalo e sentse e bua le nna fono ya ka mona ere o sontso o otla mme re a leboha ha ba buile tse le kena jwalo re kopa hore hape le hopole hore ha ho ntso ho le tjena haeba hona le dipotso tse le nang le tsona ha Ntate Thinyane a ntse a bua mona haeba hona le dikopo tsa thapelo tse le di hopolang nako eo tshebeletso ena ntse e tsamaya re kopa le hopole ho di ngola leqepheng leo le leng ho lona e le leqephe la Facebook kapa e le YouTube manene jwale o bo so o di ngola dikopo tsa thapelo e tla ha re qetile ebe re tlo di rapella mmoho ebe re tlo araba le dipotso tseo e bang lena le tsona ntle le ho senya nako hoseng hona ha re tla qala ke kopa re inamise dihloho thapelong. Morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste ke rona bana ntate halalelang re tla ka pele ho wena weekending e nngwe hape sabateng sa hao se halalelang seo re fileng sona e le mpho rona ntate hore e tla re ha re ile ra sebetsa ra kgathala le leng ba beke re ke re tle ho wena re tlo phomola re tlo nwa metsi le tsebo ho tswa ho wena le matla Jehova beke le beke ke rona bana ntate re inamisitse dihloka pele ho wena re ntate ya matla ohle go re tsosolose mmeleng go tsosolose moyeng re kopa dijo tsena tseo go diseditseng tsona ka molomo wa Ntate Thinyane di ke di re ahe ntate di re atametse ho wena ha o ntse o bua le rona Jehova re kopa le yena monna eo mo kgethileng ile molomo wa hao Ntate Thinyane yena o gonne o bue le yena Jehova tsena tsohle di etsetse tlhokisong ya lebitso la hao hobane re kopa lebitsong le sa kang la re phoqa le ka letsatsi le leng lebitso la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Ka nako ena babui le barati ba lenaneo la rona
re fetela straight thutong ya rona ya letsatsi lena e Ntate Thinyane a re fang yona. Ke lebohile ho menahane, mme ke kopa hore re tle re mathele ditabeng tsa letsatsi la kajeno. Mme sehloho sa rona se re ntwa ya ho qetela ya borapedi. Ntwa ya ho qetela ya borapedi ke sona sehloho seo re tlo tla re se setha letsatsing la kajeno. Jwale sehloho sa rona se fumaneha ho tshenolo kgaolo ke ya 16 temana re tlo nka ya 13 ho isa ho 16. Sehloho sa ditaba tsa rona se theuwe hodima temana ena eo re reng e fumaneha ho tshenolo kgaolo ke ya 16, temana ke ya 13 ho isa ho 16. Ha e fumanehile e baleha ka mantswe ke yana. E re ya ba ke bona ho etswa molomong wa dragone le molomong wa sebata le molomong wa moprofeta wa bohata meya e ditshila e meraro e kang dihoho. Le molomong ke kopa ho e pheta, e re le molomong wa moprofeta wa bohata meya e ditshila e meraro e kang dihoho. Yeo ke marena, ke meya ya batemona e etsang mehlolo e yang ho marena a lefatshe le a dinaha tsohle tseo ho ahilweng ho tsona, ho a memela ntwa ya letsatsi le leholo la Modimo o matla wohle. Ebe re bonang ke tla jwalo ka leshodu ho lehlonono ya lebelang ya bolokang diaparo tsa hae hore a tle a ske a tsamaya a le fela, mme dihlong tsa hae di tle di ske tsa bonahala, mme ya bokella thoteng e bitswang Hamagedon ka Sehebere. Jwale ke yona temana eo re tlo tla re theha dintlha tsa rona kapa ditaba tsa rona tsa letsatsi ho yona. Jwale temana ena e hlahisa dintlha tse bohlokwa haholo mona, tseo re tla re di manolla ha re ntse re tswela pele ka boithuto bona ba rona. Jwale re ithuta hore ho na le dragone, ho na le sebata, ho na le moprofeta wa bohata, mme karolo tsena tse tharo kapa boraro bona bo sebetsa ka matla ho bona hore lefatshe le ya ntweng ya ho qetela, ntwa e tlotla e phethela nalane ya ho phela ha motho lefatsheng. Mme ntwa ena ho bonahala e kgitlana le Modimo ya leng mahodimong, hobane ho thwe meya ena e ditshila e meraro ile ya ho a mema ntwa ya lefatshe le leholo kgahlano le Modimo o matla wohle. Jwale re tlo tla ihle re leka hore re ke re phenye kolle ka hara mangolo a halelang ho utlwa hore na dikateng tsa ntwa ena di eme ka tsela ya mofuta ofeng. Jwale ha re lemoha sena seo re se ngolletsweng kgaolong ena ya 16 ya buka ya tshenolo, re ithuta hore ho na le boraro bo bontshwang ka mokgwa wa dragone, sebata le moprofeta wa bohata, e le hore ke boraro bo troneng ba mmuso wa lefifi. Mohlomong ho hopotsana fela hore na e hlalosa dragone e leng, re tla bala ho tshelo kgaolo ke ya temana e baleha jwana. E re mme dragone e kgolo e le Ntoa ya kgale e bitswang diabolosi le satane e thetsang lefatshe kaofela, ya dihelwa, ya lahlelwa ntle, ya dihelwa lefatsheng le manyoloi a yona. E le hore ntlha bohlokwa eo re ithutang yona mona ke hore ha ho bua ka dragone ke letshwao le emetseng diabolosi kapa satane. Ka mantswe a bobebe, ihle ha ho bua ka dragone re bua ka diabolosi kapa satane. Jwale re a ithuta hore satane o teng ka hara boraro bona bo troneng, mme jwale o sebetsa mmoho le sebata. Jwale ha re ke re utlwa hore na sebata sena seo dragone e sebetsang le sona, ebe tlhaloso eo re e fuwang ya sona kapa tshebedisano mmoho ya sebata sena le dragone re e fumana jwang. Jwale tshenolo kgaolo ke ya 13, re bala temaneng ya bobedi, e re sebata seo ke se boneng se ne se tshwana le lengau, maoto a sona a na le jwalo ka maoto a bere, mme molomo wa sona o ne le jwalo ka molomo wa tau. Mme dragone ya sefa matla a yona le trone ya yona le borena bo boholo. E le hore ntlha ya bohlokwa eo re ithutang yona mona ke ya hore sebata sena se hlahang lewatleng ho tshenolo kgaolo ya 13 ho bonahala se tshwantshwa le diphofo tsona tse tharo, mme se tlotla se newa matla trone
le borena bo boholo ke dragon. Jwale phoofolo ya pele e tshwantshwang le sebata sena ke lengau, ho bua ka bere, ho boela ho bua ka dragon. Jwale ha re etsa boithuto ba boprofeta, re tla ithuta hore diphoofolo tsena tse tharo kapa dibatana tsena tse tharo ho ile ho bua ka tsona ho Daniel kgaolo ya bosupa, e le setshwantsho sa mebuso e matla e tlang ho busa lefatsheng. Jwale ha re tla ho dragon mona, ke nnete re na le tlhaloso tse pedi tse amanang le taba ena ya dragon. Tlhaloso ya pele se re fumane hore ha o bua ka dragon mona ho bua ka diabolosi le Satan. Jwale hape re ka ithuta hore nakong eo re manolang tema ena, re tla be re fumana hore dragon ena e tshwantsha puso e ileng ya latela yena e ileng ya tshwantshwa ka lengau, hobane ho ile ba le sebata sa tau, ho ba le sebata sa bere, ho ba le sebata sa lengau, mme sena sa lengau sa hlahlongwa ke sebata se neng se tshabeha, se na le meno a tshepe le meno a koporo, se ne se rusulla, se hatakela hohle ho silweng ka maoto a sona. Jwale ntho eo re ithutang yona ke ya hore puso ena e tshwantshwang le sebata, e tswe Bebele e hlalosa sebata e le morena kapa mmuso, ho bonahala e fuwe matla le trone le borena bo boholo ke dragon. Jwale re tla mohlomong re fetela ho ena mo profeta bo hata ho gore na yena o sebetsa ka tsela ya mofuta ofe. E le ntlha ya pele eo ke batlang hore re tle re hlakise mona ke ya hore ntwa e kgolo e tlo lwana kgahlanong le mmuso wa mahodimo e tlo tla e susumetswa ke meya e ditshila e meraro, ke dragon, ke sebata le moprofeta wa bohata. Mme se re ithutile hore dragon ke Satane, mme o fane ka matla batleng ho tshenwa chapter 13 mane. Ke a hlokomela hore a matle ka mona le ha le jwalo re tla bona hore na ditaba tsena di tla hore ke tle ke sebetsane le boemo bona ka ho hokela mohlomong ka hlakong le leng e le hore re tle re ske ra haellwa ke ditaba tsena tseo re ntseng re di tshetsheta. Re tle re tswela pele re bona hore na maqhubu ana a tla re beha ho kae. Sentse ke ikopela tshwarelo ka boemo bona. Jwale ne ke lakatsa hore re tle re fetele pele, re tle re shebe hore modimo le yena ka tsela e tshwanang ho bonahala a na le puso ya hae, ho na le boraro bo troning bo mangolo a halelang a bo hlahisang. Ha o bala ho Mateo kgaolo ke ya 28, jwale re nka temana ya 19 e re e yang ke hona le ruta ditjhaba tsohle, jwale e re le ba kolobetse ka lebitso la Ntate le la Mora le la Moya o halalelang. Jwale re ithuta hore mmuso wa mahodimo le ona o na le matla a mararo a sebetsang mmoho. Re na le Ntate, re na le Mora, ebile re na le Moya o halalelang. Jwale ha re sheba Mateo kgaolo ya 28 ka temana ya 18, ke temana e ka hodimo ho ena eo re qetang ho e bala, e re ya ba Jesu o atamela a bua le bona a re ke neilwe borena bohle lehodimong le lefatsheng, ke neilwe borena bohle lehodimong le lefatsheng. Ha o boela o kopanya taba ena le seo Mareka a se ngotseng, ke bala ho Mareka kgaolo ke ya 16 ka temana ya 19 e re itse hobane morena a bue le bona jwalo a nkelwa lehodimong mme a dula letsong le letona la modimo, e le hore Kreste itse hobane a tloswe lefatsheng mona o ile a nkelwa mahodimong mme a dula letsong le letona la trone ya modimo. Jwale ntlha ya bohlokwa ke batlang hore re tle re ale motheo hodimo yona ke ya hore re na le puso ke ena ya lehodimo, mme ka hare ho puso ena re na le Ntate, re na le Mora, ebile re na le Moya o halelang. Jwale ke matla a mararo a sebetsang mmoho ho hulela bana ba morena modimo kgalalelong kapa lesedi kapa polokehong. Jwale re ithuta hore ha barutuwa ba Kreste bana ba fuwa thomo mona, e ne le hore ba o ruta lefatshe lohle ka evangeli ena e molemo, mme ba dumelang ba tla kolobetswa lebitsong la Ntate, la Mora le Moya o halelang. Jwale ha re ntse re ithuta taba ena, re fumana hore Jesu Kriste o tiisa taba hore ke yena ya fuweng borena bohle lehodimong le lefatsheng,
Hobaneng ke hlahisa dintlha tse? Ke hobane re se re badile mane ho Tshelo chapter 16 hore meya e ditshila e kang dihoho ho bonahala e sebetsa ka matla ho lwantsha Modimo. Mme meya ena ho bonahala e tshwantshwa ka dragone ka sebata le moprofeta wa bohata. Jwale ra ithuta hore sebata sena se sebetsang mmoho le dragone ho bonahala se fuwe borena le matla le trone e holo ke yona dragone eo re seng ra e hlalositse hore e emetse Satan. Jwale ka tsela e tshwanang re ithuta hore lehodimo ka le lona le na le ntate, mme ntate o fane ka borena bohle le trone ya hae ho mora. E lo ka mantswe a mang re ithuta hore hona le twantshano pakeng tsa mebuso ena e meholo e mmedi. Re na le mmuso wa kganya, mmuso wa lesedi o emetsweng ke ntate, mora le moya o halelang. Hape lefatshe bona ho bonahala diabolosi a sebetsa ka matla a maholo ka meya e ditshila, meya ya batemona. Jwale e tshwantshwa ka dragone, sebata esita le moprofeta wa bohata. E le hore ha ntate a ne a fa mora wa hae drone le borena bo boholo, dragone kapa Satane, diabolosi le yena o ile a fana ka drone ya hae, ka borena ba hae le matla a hae ho sebata sena seo re reng se nyoloha lewatleng ho latela tshelo kgaolo ya 13. Jwale re tlatla re kenella tabeng ena ya moya o halelang. Ge ke utlwa hore na ha ile mo mmuso wa mahodimo o na le moya o halelang, ka nqane ho na le moya o ditshila e leng o tshwantshwang le boraro bane bo re seng re buile ka bona ho Tshelo chapter 16. Jwale ge ke utlwa hore na moya o halelang ha o hlaloswa ka ga Bebele ho thwe mosebetsi wa ona ke o fenna, hobane ra bona hore ho na le kgwebisano e tlo ba teng pakeng tsa matla ana a mabedi, matla a lesedi esita le matla a lefifi. Jwale re bala ho Johanne kgaolo ke ya 16 temana ke ya 13 le ya 14. E re empa e tla re hobane eo atle e le moya wa nnete, o tla le tsamaisa nneteng yohle, hobane o keke wa bua o iqalla tsa ona, empa tsohle tseo o di utlwileng o tla di bolela, le hona o tla le tsebisa tse tlatla. Wona o tla ntlotlisa hobane o tla nka tse ho nna o le tsebise tsona. E le hore Kriste ha bua ka moya o halelang mona, hore moya o halelang ke moya wa nnete, mme moya ona ka ke wa nnete o tlo re tsamaisa nneteng yohle. E le hore ha se moya wa thetso, ha se moya o ka re isang leshanong, ha se moya o ka re isang tahlehong, empa ke moya o re tataisetsang nneteng. Ha o hopola hore na Kriste ha hlalosa nnete o e hlalosa jwang? Ha o bala mane ho Johanne kgaolo ya 14 ka tema ya botshelela, Kriste o re ke nna tsela, nnete le bophelo, ha o ya ka tlang ho ntate ha e se ka nna. E le hore Kriste o itlhalosa e le nnete. E le hore ka mantswe a mang o re ha moya ona o so tlile, moya ona wa nnete o tlo re supisa ho Kriste, Kriste e le morena le mopholosi wa rona. Jwale moya ona ha o tla o re o keke wa iqalla tsa ona, empa tsohle tse o di utlwileng o tla di bolela, mme le hona o tla re tsebisa tse tlatla. E le hore moya ona o na le matla a ho profeta, ke moya o ka kgonang ho bonela pele, wa bolela tsa bokamoso e sale qalehong. Ke ntlha bohlokwa ena ra tlatla ra bona hore na re amahanya jwang le taba tsena tseo re ntseng re di tshetsetsa. Jwale ha o sheba ho diketso mane kgaolo ke ya bobedi, jwale re nka temana ya pele ho isa ho ya bone, re fumana tshepiso ena eo Kriste a ileng a fana ka yona ya hore o tla fana ka moya o halelang e phethahala. Mme jwale taba ena re e bala ho diketso mona kgaolo ke ya bobedi, re nka temana ya pele ho isa ho ya bone. E re letsatsi la Pentakonta ha le se le fihlile, ba ne ba dutse bohle nqalong e le nngwe, ba le kgopolo e le nngwe. Jwale hang ha utlwahala modumo o tswang lehodimong o kang wa moya o fokang ka sefefo, ntlo yohle eo ba dutseng ho yona ya tlala ona, maleme a arohaneng a kang malakabe a mollo a ba a hlaha, ho thwe a ba hlahela, a dula hodima e mong le mong wa bona, mme bohle ba tlala moya o halelang, mme ba qala ho bua ka dipuo disele ka moo moya o ba buisang ka teng. Jwale ntlha bohlokwa eo re ithutang yona ke ya hore moya ona o halelang o ileng wa tshollelwa barutuwa ka letsatsi la Pentakonta, ha o bua ka ona ho thwe o noka malakabe a
a mollo o no ka malakabe a mollo letshwao lena le bohlokwa haholo re tla tla re bona hore na ha re ntse re tswela pele ka boithuto ba rona na re tlo tla ge le amahanya jwang ditaba tsena tseo re ntseng re di tsetsetsa e le hore ntlha ya bohlokwa eo ke batlang ho e toboketsa ke ya hore tshepiso ena ya moya o halelang ile ya fela ya phethahala mme barutuwa ba tshollelwa moya o halelang mme ka morao ba tshollelwe moya ona o halelang ba ile ba tlala ka matla a go phatlalatsa fankgedi ya mmuso wa mahodimo ba sa tshabe letho ke ka ho itse hobane fankgedi ena jwale e pharalle ka dikanta tse nne tsa lefatshe mebuso ya lefatshe ile ya halefa hampe haholo ya hlorisa bakgethwa ba modimo jwale re tle re shebe hore na moya o ditshila ona o sebetsang le dragone le sebata o hlaloswa ka tsela ya mofuta ofeng re bala ho tshenolo kgaolo ke ya 13 jwale kgaolong ena 13 ya buka ya tshenolo re nka temana 13 le temana ya 14 e re hape sa etsa mehlolo e meholo ho isa le ho theola mollo lehodimong hore o ele lefatsheng pontsheng ya batho sa thetsa ba a ileng lefatsheng ka mehlolo eo se filweng matla a ho etsa pela sebata sa bolella ba a ileng lefatsheng hore ba etsetse sebata se neng se hlabilwe ka lerumo sa ba sa pholoha setshwantsho ntlha ya bohlokwa ke kgaolong ena ya 13 ya buka ya tshenolo re hlahisetswa dibatana tse pedi tse kgolo tse bonahalang di sebetsa ka matla hore qetellong batho bohle ba phelang lefatsheng ba tle ba nke letshwao la sebata jwale sebata sa pele ke sane se nyolohang lewatleng seo re bontshitseng hore se sebetsa mmoho le dragon ho a lwantsha mmuso wa mahodimo kapa ho a lwantsha modimo kapa mookamedi ya phahamileng jwale ha re ntse re thotse re bala kgaolo ena ya 13 ya buka ya tshenolo re ithuta hore ho so runyoloha sebatana se seng se hlahang lefatsheng jwale sebata sena se hlahang lefatsheng ho thwe se etsa mehlolo e meholo mme se etsa le hore ho theowe mollo lehodimong hore o ele pontsheng ho batho ba phelang lefatsheng jwale ha mollo ona o qeta ho ela lefatsheng mona pontsheng ya batho bohle ho thwe se tlo thetsa ba a ile lefatsheng ka mehlolo eo se filweng matla a ho etsa pela sebata se o buang ka sona ke sona sane sa pele se nyolileng lewatleng jwale ntlha bohlokwa ke ena baratuwa eo ke batlang hore re tle re elellwe re bontshitse hore moya wa modimo ho thwe ke moya wa nnete ke moya o re tataisetsa nneteng yohle jwale ga ba ga ithuta hore nakong eo o neng o tshollelwa barutuwa ka letsatsi la Pentakonta o ile wa tshwantshwa le malakabe a mollo jwale se re ithuta hore kapa se re ithutile hanyane hore boraro bona bo troneng ba puso ya lefifi bo etsisa mookamedi ya phahameng ka mantswe a mang ke counterfeit ya puso ya modimo ke hore ke puso ya maiketsetso e tshwantshang ya mahodimo jwale ka Sotho hona le Sotho se re ntho ke mokwebe jwale ga ithuta hore mmusong wa mahodimo re na le ntate re na le mora re na le moya o halelang ka nqena diabolosi le yena o fihla a thea puso ya hae ke dragone ke sebata le moprofeta wa bohata jwale ke boraro bo troneng ba puso ya lefifi bo sebetsang mmoho ho bona hore bo hlasela puso ena ya morena modimo jwale re ithuta hore ha modimo le yena a tshollela moya wa hae o halelang o tlang hore tataisetsa nneteng yohle hore atametsa mmusong wa hae wa lesedi diabolosi ka tsela e tshwanang le yena o theola moya o ditshila hobane ha o bua ka mollo o tswang lehodimo mona hantle moya ona ke moya o ditshila mollo ona ke letshwao la moya o ditshila mme re bona hantle ha re fetela temaneng ya 40 mo 20 jwale hona le thetso e fetisetswang ho ba phelang lefatsheng ka mehlolo hobane se re ithutile hore moya wa modimo ona ke moya wa nnete mme moya ona ke o re tataisetsa nneteng jwale ha o hlaha moya o mong o sele ho moya ona o modimo a re fileng ona ho hlakile hore moya ono o keke wa re tsamaisa nneteng empa o tla re isa thetsong jwale ke seo re ithutang sona kgaolong ena ya 13 ya buka ya tshenolo jwale taba ena e boela e tiiswa ke buka e tshwanang bukeng ya tshenolo mona ga nka temana ya 19 jwale re bala temana ya 20 e re mme sebata sa tshwarwa mme ha mmoho le sona hwa tshwara moprofeta wa bohata ya neng a etsa mehlolo pela sona yeo a kgelisitseng ka yona ba nkileng letshwao la sebata ba rapetseng setshwantsho sa sona ba babedi bao ba kgelwa
ba sa phela letsheng le tukang mollo le sebabolo. Jwale se re fumana kahlolo ya sebata e sita le moprofeta wa bohata. Jwale ho thwe moprofeta enwa wa bohata ke ya neng a etsa mehlolo e meholo, mme mehlolo ena ke yona e kgelusitseng ba bangata hore qetellong ba nke letshwao la sebata, ba qetelle ba rapela le setshwantsho sa sebata. Jwale ntlha ya bohlokwa ke ena, ke ya hore e le hore boraro bona bo troneng ba puso ya lefifi ho bonahala ehlile bo sebetsa ka thetso, mme sepheo sa boraro bona ke hore qetellong lefatshe lohle, batho bohle ba phelang lefatsheng ba tle ba nke letshwao la sebata, mme ba kgumamele setshwantsho sa sebata. Jwale ke yona ntwa ena eo re reng ke ya ho qetela ya borapedi eo ho thweng ke ya Armageddon. Jwale ntlha ena re tlo tla re leka hore re phenye kolle ka ra mangolo a halelang, re bontshe hore na hantle e lwana ka tsela ya mofuta o fenna. Jwale re ya ho ba Efese kgaolo ke ya botshelela, mme kgaolong ena ya botshelela ba Efese re tlo nka temana le 10 ho isa ho ya 12. Jwale re ya bala moapostola Paulus o ngolla kereke ya Efese, mme o fana ka mantswe ke yana o re qetellong bana beso tia moreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho. O re aparang dihlomo tsohle tsa modimo le tle le tsebe ho hlola dihloho tsohle tsa diabolosi, hobane ntwa ya rona ha e lwane le nama le madi, empa e lwana le baholo le mebuso le marena a lefatshe lena, le meya e bolotsana e sebakeng sa lehodimo. Ntlha ena e bohlokwa ka ho fetisa baratuwa. Modimo mona ka molomo wa mohlang o bua ka Paulus mona o re qetellong bana beso tia morene le matleng a hae a sa sitweng ke letho. E le hore seo ge se fuang e le kgothatso ke hore re lokela ho itshwareletsa ka matla a modimo. Matla a modimo ke ya sa sitweng ke letho. Jwale ho fanwa ka lebaka na hobane jwale re lokela hore re itshwareletse ka matla a modimo a sa sitweng ke letho nakong ya ho qetela, mme re lokela ho hlomela ka dihlomo tsa moya. Ke hore re tle re tsebe ho hlola dihloho tsohle tsa diabolosi. E le hore moapostola Paulus o na hlaketswe hantle hore ehlile matsatsing a ho qetela diabolosi o tlo lwana ka matla a maholo. Jwale o hlalosa ntwa ena o re ntwa ena ya rona ha e lwane le nama le madi, empa e lwana le baholo le mebuso le marena a lefifi a lefatshe le meya e bolotsana e sebakeng sa lehodimo. Ntlha ena e bohlokwa ka ho fetisa hobane e re kgutlisetsa hona kgaolong yane ya 16 ya buka ya tshenolo, hobane re se re buile hore ha o bua ka boraro bona e leng dragone, sebata le moprofeta wa bohata, sebata se tshwantsha mmuso kapa marena. Jwale le hore ha moapostola Paulus a bontsha hore ehle ntwa ena e lwana le baholo le mebuso le marena, ke hobane a utlwisisa hore ehle boraro bo troneng ya lefifi, pusong ya lefifi hona le sebata mono, mme sebata sena se boetse se sebetsa le moprofeta wa bohata, mme matla ana a mararo a kgang dragone ka hare a sebetsa ka matla hore qetellong lefatshe le tle le nke letshwao la sebata, mme ho khumamele le setshwantsho sa sebata. Jwale o re ntwa ena ehlile ha ele hantle ha e lwane nama le madi, ke ntwa ya semoya e lwana le meya e bolotsana e sebakeng sa lehodimo. Ha o bala ho tsena kgaolo ya 12 ka temana ya 12 ke hore mona mohlanka wa modimo Johanne ha ntsa le sehlekehlekeng sa Patmos, jwale a utullelwa ntwa ena, dikateng tsa ntwa ena, o bua mantswe a matla ka ho fetisa mona ao re a balang. Jwale o re thabang ke hona mahodimo le lona ba aileng teng, o re ho madimabe lona ba aileng lefatsheng le lewatleng, hobane diabolosi o theoetse ho lona a halefile hampe ka ho tseba hobane nako ya hae ha e sale kae. Jwale ntlha ena e bohlokwa ka ho fetisa hobane ha o le moithuti wa Bibele, jwale utlwa moapostola Johanne a re ngolla jwale a re ho madimabe lona ba aileng lefatsheng. Jwale taba ena e etsa hore ke ipotse hore na hana ke haile ho kae, mme karabo e hlakile ke aile lefatsheng, ha ke phele lehodimong. Ba lokelang ho nyakalla ho latela temana ena ho thwe ke ba leng mahodimong. Jwale ho thwe rona ba leng lefatsheng, ba aile lefatsheng le lewatleng, re madimabe. Hobane ho thwe re madimabe? Jwale ya hlalosa Bibele re hobane diabolosi o theoetse ho lona a halefile hampe ka ho tseba hobane nako ya hae ha e sale kae. E le hore ho thwe diabolosi ehlile o
halefile hampe haholo. Kgalefo ya hae ya tlokoma ha ya a lebane le ba phelang lefatsheng le ba phelang lewatleng. Jwale ntlha ena e se etsa hore re utlwisise hore mantswe ana a Paulus ha re hela bana beso tia moreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho, apara dihlomo tsohle tsa Modimo, le tle le tsebe ho hlola dihloho tsohle tsa diabolosi. Hobane hle ntwa e bifile, diabolosi o halefile hampe haholo ha re matsatsing ana a ho qetela. Jwale se re ithutile hore ehle o sebetsa ka meya e ditshila ena e memang marena a lefatshe le mebuso ya lefatshe ho alantsha mookamedi ya phahameng, mme ntwa ena ho thwe ke Armageddon. Jwale ntlha ena e bohlokwa ka ho fetisa baratuwa. Potso eo re ka ipotsang yona ke hore hantle ntwa e kadile hokae? Hobane ka utlwa hore e sentse e kupa lefatshe bona, empa ho ntso le bohlokwa hore re ke re utlwe hore na e thomehile hokae ntwa e? E thomehile hokae ntwa e? Tshelo kgaolo ke ya 12 re bala temana ya bosupa le ya borobedi e re fa tlhaloso e hlakileng ya hore na ntwa ena hantle e qadile hokae na. Jwale re ya bala ho tshelo kgaolo ke ya 12 jwale re nka temana ya bosupa Easter le ya borobedi e re jwale ntwa ya e ba teng le hodimo Mikaele le manyoloi a hae a lwantsha dragon ya lwana ena le manyoloi a yona empa ha ba ka ba hlola, mme ha ba ka ba hlola ba e ba le ditulo lehodimong. Ntlha bohlokwa ke ena baratuwa, re ithuta hore ho thwe ntwa ya e ba teng lehodimong e le hore ntwa ena eo ho bonahalang rona ba phelang lefatsheng re se re kgahlane le yona. Ha ile hantle ha se hobane e thomehile lefatsheng mona, hona le moo e tswang hona teng ke lehodimong. Jwale ho thwe ntwa ya e ba teng lehodimong, Mikaele le manyoloi ya hae a lwantsha dragon e le hore boraro bona bo re seng re bo bona ho tshelo chapter 17 mono ba lefifi ba mmuso wa lefifi e leng dragon sebata le moprofeta wa bohata ho bonahala monga boraro bona e leng dragon e leng Satana ka sebele a ile a khothonya ntwa ena a santsane a le lehodimong mane. Jwale ha o sheba Jesu Christ ho luka mane kgaolo ke ya 10 ka temana 18 o la bua mantswe a mang a matla a re ho bona ke ne ke tadimile Satana o Satana a wela lehodimong jwalo ka lehadima, ore Satana a wela lehodimong jwalo ka lehadima e le hore ke Jesu Christ o nana le tsebo e phethahetseng ya hore ehlile diabolosi o qadile ho lwana a santsane a le lehodimong. Taba ena ya makatsa hobane ka kelellong tsa rona ha re bua ka lehodimo re bua ka sebaka se hlwekileng, sebaka se halalelang, seo ho sa utlwisiseng hore na bokgopo bo ka runuloha jwang, ho sebaka seo ho sa utlwisisahaleng hore na Satane a ka susumetsa ntwa jwang. Ke hore lehodimo ke sebaka se hlwekileng ka tsela e kgethileng ho ka nnete ho leng thata hore re ka se matahanya le puso ena ya diabolosi. Jwale re tlo tla re manolla kapa le hona ho phenyekola ka Bibele ho utlwe hore na ntwa ena e manollwa jwang ka ga mangolo a halelang. Jwale re bala ho Isaiah kgaolo ke ya 14 temana ke ya 12 ho isa ho 14. Eza kgaolo ke ya 14 re nka temana ya 12 ho isa ho 14. Jwale yona e re fa hantle hore na Satan o qadile ntwa e jwang, ha ile hantle ho qadile jwang hore ebe lehodimo le halalelang ho so phahama matla a lefifi. Jwale re a bala ho Isaiah kgaolo ke ya 14 temana ke ya 12 ho isa ho 14 e re o ile jwang lehodimo. Ke rata tsela eo temana ena e kalang ka yona hobane e botsa potso ena eo re ipotsang yona e re o ile jwang lehodimong mphatlalatsane mora mafube, o rapareditswe jwang fatshe wona mohlasela ditjhaba. Ke hore mohlanka Modimo mona moprofeta Modimo Isaiah le yena ha ngola ke o mo hlalosa e le ke hore sebupua se ratang ntwa, ke hore ke mohlasela ditjhaba. Ha re tswela pele hore o no re pelong ya hao ke tla hlwella lehodimong, ke behe trone ya ka hodima dinaledi tsa Modimo, ke dule thabeng ya Phutheho pheletsong ya leboya, ke tla phahama hodima maru, ke be ke tshwane le mookamedi ya phahameng. Ntlha ena e bohlokwa haholo baratuwa. Jwale se re ithuta ntlha e nngwe ya bohlokwa mona ya hore Isaiah ha bua ka diabolosi o re ke mphatlalatsane mora mafube. Mona o bua ka yena e santsane e le lenyoloi, re tla re bona mangolong a mang. Jwale o re ke mphatlalatsane mora mafube. Jwale o re na o rapaditswe jwang fatshe, ke hore ka mantswe a mang o ile jwang
eo ya bitswang diabolos. Jwale ka ha se re badile ho luka mane hore Jesu Kriste hore ke bone Satane a ewa theoha lehodimong jwalo ka lehadima. Jwale Isaiah o re fa se ileng sa susumetsa lenyoloi lena la Modimo hore qetellong a fetohe sena seo re se bitsang diabolos kajeno. O re sebupua sena se ile sa ba le lenyora la hore se hlwelle ka hodima lehodimo, se betro ya yona hodima dinaledi tsa Modimo, se dule thabeng ya Phutheho pheletsong ya leboya, mme jwale sa re pelong ya sona ke tla tshwana le mookamedi ya phamileng. Mookamedi ya phamileng ke mang? Ke Modimo. Ke rata ka Senyesemane mona ha o e bala phetolong ena ya King James, o tlo fumana hore Isaiah mona kgaolo ena 14 yona temana ya ena 12 yena ka Sesotho eo re badileng ho thweng ke mphatlalatsane mora mafube, yona e re, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Ke hore e mo hlaisa e le Lucifer, e le hore ha o bua ka mphatlalatsane mona mora mafube, ho bua ka lenyoloi le neng le phethehile la Morena Modimo le bitswang Lucifer. Jwale re ithuta hore ntho e entseng hore Lucifer jwale a qetelle a lelekwa lehodimong ke hobane a ne a batla hore a phamele Modimo, a behe throne ya hae ka hodima dinaledi tsa Modimo. Ha o bua ka dinaledi mona ho bua ka manyoloi. Ha o bala tshenolo ha ke beha mona, ke kopa re ke re bale ho tshenolo mona, re tla ithuta hore na dinaledi di hlaloswa jwang, re tle re utlwe hore na dinaledi di hlaloswa jwang. Tsena tseo ho thweng Lucifer o na batla ho beha throne ya hae ka hodima dinaledi ka hodima tsona e leng dinaledi. Jwale re utlwe hore na dinaledi tsena di hlaloswa jwang ka hara mangolo a halalelang. Jwale ke bala ho tshenolo mona, kgaolo ke ya pele, kgaolong ena ya pele ya buka ya tshenolo ke lakatsa hore re tle re bale temana ya 20 e re sephiri sa dinaledi tse supileng tseo o di boneng letsohong la ka le letona le dikanterale tse supileng tsa kgauta. O re dinaledi tse supileng ke manyeloi a dikereke tse supileng, e le hore boprofeteng ha o bua ka dinaledi di emetse manyoloi. E le ka mantswe a mang, re ithuta hore Lucifer lenyoloi la Modimo le neng le phethehile ka bokgabane le ile la ba le takatso ya hore le behe kapa Lucifer a behe throne ya hae ka hodima manyoloi a Modimo. Ho feta mono yaba o batla ho tshwana le mookamedi ya phahamileng e leng Morena Modimo. Jwale ke hona moo re bonang hore ntwa ile a qala ya teng. Ke rata Ezekiel o hlalosa taba ena ka ho pharalla ha o bala kgaolong ya 28 re nka temana 12 ho isa ho 17, e batla e le telelenyana empa re tla e bala. Jwale Ezekiel chapter 28 temana 12 ho isa ho 17 e bala ka mantswe ke yana, e re, mora motho etsa pina ya kodi ya malla ka morena wa Tire, o re ho yena, Morena Jehova o re, o no iponaditse hoba o phethehile, o no tletse bohlale o phethehile ka botle, o no le Edeni tshimong ya Modimo, o no apesitswe ka mahakwe ohle a mefuta bohlokwa e leng rubisi, topaz, diamond, chrysolite, oniske, jasper, safire, kabungele, emeranda le gauta. Ha ho no lokiswe tshebetso ya meropa le ya diphala ha e sale o hlaha. O no le kerobine e dipheo tse utlwileng ya mosireletsi. Ke ne ke o behile jwalo, o no le thabeng e halelang ya Modimo, o no tsamaya majweng a benyang. O nile wa tsamaya ka metsamao e phethehileng ha e sale o hlaha ho fihlela ha bokgopo bo fumanwa ho wena. Ka boholo ba kgwebo ya hao o tlatsitse bothata ha hao, mme o entse sebe. Ka baka o leleka thabeng ya Modimo ka hore o mohlompholli, ke o timeditse wena kerobime ya mosireletsi o le majweng a benyang. Pelo ya hao e ne e kgomositse ka botle ba hao, o no bodisitse bohlale ba hao ka baka la bokgabane ba hao. Ke o dietse fatshe, ke hona ke o beile pela marena ho hobosa. Jwale re fuwa dikateng tsa hwa Lucifer e leng lenyoloi lena la Modimo leo ho thweng le ne le letle le phethehile le bohlale. Jwale ha moprofeta Ezekiel mona a ngola ditaba tsena o hlahisa ntlha e bohlokwa ka ho fetisisa eo ke batlang hore re tle re manolle ka mangolo a halelang. O re Lucifer e ne le kerobime e dipheo tse otlodileng ya mosireletsi.
ke hore ha bua ka lenyoloi lena o re lenyoloi lena le bitswang Lucifer e ne le kerobime e dipheo tse otlileng ya motshireletsi, mme jwale lenyoloi lena le ne le beuwe thabeng e halalelang ya Modimo. Tlhaong ya lenyoloi lena ho bonahala lenyoloi lena le ne le phethehile, mme ho no ho se letho le lebe le fumanehang ho lenyoloi lena ho fihlela jwale ho ba le se etsahalang ho thwe boikgohomoso yaba bo runya ka hara pelo ya lenyoloi lena le letle leo Modimo a le bopileng le sena sekoti. Jwale Lucifer ha ho bonahala boikgomoso bo runya ka hara pelo ya hae, ke mona moo ho thweng bokgopo bo ile ba fumanwa ho wena, mme jwale ho thwe o so o entse sebe. Ke hore Lucifer yaba o fumana hore o sa entse sebe. Re tla re hlakise e sa qalong mona hore taba ena ya hore Lucifer ho ile ha fumanwa bokgopo pelong ya hae, yaba wa ikgohomosa ka nnete ke sephiri, ka puo e tloya ho thwe ke misteri. Ke ka ho sengodi se seng se re mohlang re ka fumanang sesosa sa sebe se tla kgaotsa ho ba sebe. Ka mantswe a mang ha se ntho e utlwisisehang hore na sebopua se phethehileng ka botle se phelang ka hara tikoloho e hlwekileng e senang sebe se phelang haufi le Modimo o halalelang, le ka hara dibopua tse halalelang ho tlile jwang ho na bokgopo pelong ya sona? Ke potso yeo re ka ipotsang yona eo. Jwale re ithuta hore taba ena e hle ke sephiri se tibileng se le hore ke Modimo fela ya ka se hlalosang. Jwale ke batla ho tla ntlheng ya hore Lucifer pele a dihelwa lefatsheng, jwale e se le Satana a neuwe thwahako ya hore ke diabolosi e dipheo tse otlolileng. Kgaolo ya borobong, jwale re nka temana borobime ka hara Moshe a neng a ntse a etelletse pele setjhaba sa Maiseraele. Ka borobong temana ke ya boraro ho isa ho ya bohlano. E re mme ka mora lesira la bobedi e ne le sebaka sa tabanakele se bitswang sehaladisiso, se neng se na le aletare ya dibano tsa kgauta le ya selekane e apesitsweng hohle ka kgauta, moo ho neng ho kentswe pitsa ya kgauta e tshetseng manna le thupa ya Arone e thuntseng le matlapa a selekane. Ha re mamele ha e qetella e re ka hodimo ho areka eo ho no ho le dikerobime tse kganyang tse okametseng sekwahelo sa serapello. Empa jwale ha se sebaka sa ho bolela ntho tseo ka bonngwe. Ha re fedise moo baratuwa, ntlha ya bohlokwa ke mona sengodi sa buka ya Baheberu se fana ka ditshebeletso tsa tabanakele e neng e le lefatsheng nakong ya Moshe jwale ka se re bontshitse. Jwale ha sengodi se hlalosa ditaba tsena o re ho ne hona le tabanakele. Jwale tabanakele ena ho bonahala e ne ya rotswe ka dikarolo tse pedi. Sebaka sa pele se ne se bitswa sehalalelo, sebaka sa pele se ne se bitswa sehalalediso. Jwale o re ka hara sebaka sena sa bobedi se bitswang sehalalediso ho ne ho ena le areka ya selekane, mme ka hara areka ena ya selekane ho na le thepa tse tharo tse neng di tshetswe. Ntlha pele kapa thepa ya pele e ne le matlapa a selekane. Matlapa ana a selekane ke matlapa a mabedi a neng a ngotse melao e 10 ya Morena Modimo. Jwale ha o feta o tlohela matlapa ana a selekane ho no ho ena le thupa ya Arone e thuntseng. Ha o feta thupa ya Arone o sheba thepa ya boraro o qetela ho no ho ena le pitsa ya kgauta e tshetseng manna. Jwale o re ha o ntso shebile thepa tsena tse tharo ka hara areka ena ya selekane, areka ena selekane e ile ya kwaelwa ka sekwaelo se bitswang sekwaelo sa serapello. Ditaba tsena o ka di fumana ka botebo ha o ya ho Exodus mane kgaolo ya 25. Kgaolo ya 25 o ka hlaba wa bala kgaolo tseno ha tjho kgaolong ya 40 ya buka eno ya Exodus. Jwale re ithuta hore
Sekwaelo sena sa serapello ke sona se kwaetseng thepa tsena tse tharo tse fumanehang ka areka ya selekane. Mme ka hodima sekwaelo sena sa serapello ho na le dikerobime tse kganyang tsa mosireletsi. Dikerobime tsena tseo ho thweng diphio tsa tsona di ne di otlolohile. Jwale ha o sheba pakeng tsa dikerobime tseno tse pedi ho no na le kganya boteng ba Morena Modimo and the Shekinah glory. Jwale ntlha e ke batlang hore re tle re tshwae mona ke ya hore ha o bua ka Lucifera e ntse le lenyoloi pele a wela sebeng, pele bokgopo bo fumanwa pelong ya hae, pele boikgohomoso bo runya pelong ya hae, mme a baka ntwa kgwebisano e ba teng le hodimong, mme jwale Modimo a lokela ho mo lahlela lefatsheng. Re ithuta hore Lucifera e ne le kerobime ya mosireletsi, e ne le kerobime e diphio di otlolohileng. Jwale se re ithuta hore Modimo ha se a bua le setjhaba sa Maiseraele, jwale a re ho Moshe ke batla le nhaele nqalo e halalelang, mme ke tla tla ke dula ka hare ho yona e le hore lona le setjhaba sa ka re tle re dule re na le dikamano tse tiileng le lona. Jwale o re ha le etsa tabanakele eno ke setshwantsho sa tabanakele ya sebele e leng teng lehodimong. E le ka mantswe a mang, ha re ithuta ka tabanakele e hlongweng lefatsheng yeo Modimo a neng a elaetse Moshe hore bana ba Israele ba tle ba mo etsetse yona, tabanakele eno e tshwantsha tabanakele e leng teng lehodimong mane yeo hona jwale ha re bua Kreste a re sebeletsang ka hare ho yona. Taba ena mohlomong re ka e bala fela e le ho tsitsisa thuto ena hanyane ho lona babui. Ha re ka ya ho ba Heberu mane re tla fumana hore hona ka nnete hona le tabanakele lehodimong mane. Re bala ho ba Heberu kgaolo ke ya borobedi, jwale ke tlo nka temana ya pele le ya bobedi molemong wa nako. Jwale sehloho sa ditaba tseo re di boletseng ke hoba re na le moprista e moholo hakalo ya dutseng letsohong le letona la trone ya boholo mahodimong, yeo e leng mosebeletsi wa sehalelo le wa tabanakele ya sebele e hlomilweng ke Morena e seng ke motho. E le hore lehodimong re na le tabanakele e hlongweng ke Modimo ka sebele e sa kang ya hlongwa ka matsoho a motho. Jwale re re ena e leng lefatsheng e hlakile hore ke setshwantsho sa ho teng lehodimong mane, mme haeba ho bua ka dikerobime mona tse dutseng hodima areka ya selekane, areka ya selekane e tshetseng melao e 10, pitsa ya manna le thupa ya Arone e thuntseng, ho hlakile hore mo diabolosi kapa ke re Lucifera, mo diabolosi a neng a dutse hona teng, ke sebaka se neng se le haufi haholo le Morena Modimo. Mme hape diabolosi ke sebupua kapa Lucifera ke sebupua se neng se hlaketswe hantle ke molao wa Morena Modimo, hobane ra ithuta hore dikerobime tsena tse dutseng hodima areka ya selekane ha ne di etswa tabanakeleng ena ya lefatshe, ho no thwe difahleho tsa tsona di tadime nqa sekwaelong. Jwale nqa sekwaelong moo ke hobane jwale ka hare ho sekwaelo ho na le melao ya Modimo, mme melao ya Modimo ha re ithuta ka yona ke melao e sibolang le ho senola semelo sa Morena Modimo sa lerato. E le hore manyeloi ana dikerobine tsena ha ne di etswa, difahleho tsena di ne di tadimile nqa sekwaelong, mme ka hara sekwaelo ka mono re na le melao ya Modimo. E le hore manyeloi ana ho no thwe fela a dula a tadimile botle ba Morena Modimo, a tadimile botle ba Morena Modimo, semelo se kgahlehang sa Morena Modimo. Ke ka hoo ha o bala ho eza mane ho thwe manyeloi ana ntse a hoa a re o a halela tjhe, ano ke karolo ya manyeloi a ho thweng ke dirafime, ana ke dikerobime, ke a haufi haholo le Morena Modimo. Jwale ntlha ya bohlokwa e ke batlang ho itisa mona ke ya hore re utlwisise hore sebupua sena se qadileng ntwa lehodimong mane se tseba matebo a lehodimo, se tseba matebo a motheo wa trone ya Morena Modimo e leng melao ya hae, hobane mmuso wa Modimo o theuwa hodima molao wa Morena Modimo. Jwale ha o sheba setshwantshong bona re ithuta hore ke yona areka yane ya selekane eo re ntseng re bua ka yona, ke dikerobime, mme pakeng tsa dikerobime tsena re na le kganya eno ya boteng ba Morena Modimo. Ka nqena re bona dikarolo tseno tse tharo tse ne di fumaneha ka hara areka ya selekane tseo re seng re buile ka tsona. Jwale batla hore re tle re fetele ntlheng e bohlokwa ka ho fetisisa, e ke batlang hore re tle re utlwisise hore ntwa ena ya ho qetela re lwana
le matla a tsebang hantle hore na modimo ke eng. Ke tla ke hlakisa baratuwa hore rona le hoja re ntse re bua ka modimo ha re tsebe modimo hantle ka botebo. Diabolosi ena eo re buang ka ena e ne le lenyoloi, mme ne le lenyoloi le haufi haholo le Morena Modimo, e le hore ha fehla ntwa ena ke hobane a tseba hantle hore na modimo o hloka eng, mme o lwana ka matla hore qetellong re seke ra bona mmuso wa mahodimo hobane a ne a tseba hore na lehodimo le halalela holo kae, ke sebaka se hlwekileng holo kae, ke sebaka se kgahlehang holo kae, mme o sebetsa ka matla hore sitisa hore qetellong re tle re seke ra bona mmuso wa mahodimo. Jwale ke batla ho bala Psalm ya 80 fela temana ya pele hobane motho mohlomong ka ba le maikutlo a hore atjhe re sempa re kopella ditaba tsena fela ha hona mo modimo le hodimo a nang le dikerubime kapa a dutseng haufi le dikerubime. Ha o bala Psalm ya 80 temana ya pele sentse re tla qetella babui ba ratehang. E re seke ha tsebe modisa wa Israele, wena ya tsamaisang Jehova jwalo ka ha o tsamaiswa mahlapi, o re wena ya dutseng hodima dikerubime hlaha kganyeng ya hao. Ke nnete ka Sesotho mona e bua ka ya dutseng hodima dikerubime jwalo ka ekare manyoloi ana a paqame mohlomong modimo o dutse hodima dikerubime. Tjhe, phetolo ena e batla e sa re qi hantle. Ke rata ka Senyesemane ha re ke re e bale Psalm 80 ka temana ya pele ka Senyesemane ho utlwa hore na e reng. E re, O shepherd of Israel, thou that leadest Joseph like a flock, thou that dwellest between the cherubims, shine forth. Jwale ho thwe dwellest between ke hore ya dutseng pakeng tsa dikerubime. Jwale ka se re bone hore ihle ha o no etswa tabanakele yane kapa a reka ya selekane ka hara tabanakele e neng e lefatsheng, ihle dikerubime tsena di ne di ke hore dipakeng tsa tsona mona ho nona le kganya boteng ba Morena Modimo. Ho hlakile hore lehodimo mane dikerubime di teng tse kgolo tse le hore modimo o dutse dipakeng tsa tsona ho latela Psalm ena. Jwale ge re Lucifera e ne le karolo ya dikerubime tse neng di dutse haufi le Morena Modimo nakong eno e le hore Lucifera ha a soka a wela sebeng. Jwale ke batla hore re tle re tiise taba ena ya hore a reka selekane se ena e neng le lefatsheng jwale ka re bontshitse hore e ne tshetse melao ya Morena Modimo. Re tla go utlwisisa hore ihle manyeloi a Morena Modimo ka ho tloha ihle a boloka melao ya Morena Modimo. Ke hore Lucifera ha ntse a phethehile a hlwekile pele bokgopo bo fumanwa pelong ya hae, o ne ntse a boloka melao ya Morena Modimo. Ha re ke re bala Psalm jwale re tle re nke ya 103 ka temana ya 20 re bokang Jehova lona manyeloi a hae, bahale ba matla ba phethang lentswe la hae, ba mamelang molomo wa hae. Mona mo thwe ba phethang lentswe la hae e batla e sa re qi hantle. Ke kopa ho boela ke bala ka King James Version. Jwale Psalm ena e re, blessed the Lord, ye his angels that excel in strength, that do his commandments, hearkening unto the voice of his word. Jwale ntlha bohlokwa mona e re ithutang yona mona mo ka Sesotho e re ba phethang lentswe la hae, mona e re ba phethang melao ya hae kapa ditaelo tsa hae, hobane ka Senyesemane re that do his commandments. Jwale ha re bua ka di-commandments re bua ka ditaelo tsa Modimo kapa melao ya Modimo, e le hore ha o bua ka manyoloi a Modimo, manyoloi a Modimo a boloka molao wa Modimo, a boloka ditaelo tsa Modimo. E le hore ihle Lucifera ha na dutse mane e le kerubime e dipheo di otlolileng a le haufi le Morena Modimo, o na tseba matebo a molao wa Morena Modimo. Taba ena e bohlokwa ka ho fetisisa ba halaledi. Ke mo re tlo ithuta hore ha o bala ho episodeng ya pele ya Johane chapter 3 verse 8 e bua mantswe ke yana, e re ya etsang sebe ke wa diabolosi, hobane diabolosi o etsa sebe e sa le ho qaleng. Lebaka leo mora motho a hlahileng ka lona ke hore a fedise mesebetsi ya diabolosi. Ke batla re nke ntlha ena ho thwe hobane diabolosi o etsa sebe e sa le ho qaleng, e le hore Lucifera lenyoloi le neng le phethehile le tletse ka botlele ka bohlale, ke sona setlodi sa pele sa molao wa Modimo, ke sona sebopuwa sa pele sa ho tlola molao wa Morena Modimo. Jwale ha re hopola hore na sebe se hlaloswa jwang hona episodeng ena ya pele ya Mapostola Johane chapter 3 verse 4 e re e mong le mong ya etsang sebe o etsa tlolo ya molao,
hobane sebe ke ho tlola molao, hobane sebe ke ho tlola molao. E lo ka mantswe a mang, ehle Lucifera se re tisitse hore ke sona setlodi sa pele sa molao wa Morena Modimo. Jwale sebupua sa ho tlola molao wa Morena Modimo le hodimo, jwale ka re ditwa ihle manyolo ya tlola a boloka molao wa Morena Modimo ke Lucifera. Mme ha hlaloswa diabolos ho thwe ke yena ya entseng sebe e sale qalehong. Jwale ha ile mona Lucifera a se a entse sebe, bokgopo bo se bo fumane pelong ya hae, ho bonahala a ile a fehla ntwa lehodimo. Se re qetella tshenolo kgaolo ke ya 12, jwale re nka temana ya 7 ho isa ho 9, re ile ra e bala, empa jwale se re kopella di ditaba tsena tse ngata tseo re seng re di hlophollotse. E re jwale ntwa ya ba teng lehodimo, Mikaele le manyolo ya hae a lwantsha dragon ya lwana e na le manyolo ya yona, empa ha ba ka ba hlola, mme ha ba ka ba hlola ba e ba le ditulo lehodimo. Ha re mamele 9, mme dragon e kgolo e le nngwe ya kgale e bitswang diabolos le satane, e thetsang lefatshe kaofela, ya dihelwa, ya lahlelwa ntle, ya dihelwa lefatsheng le manyoloi a yona. Ntlha ya bohlokwa ke ena baratuwa, ho bonahala diabolos jwale ha sa le lefatsheng mane, jwale a se a hatikela ditaelo tsa Morena Modimo, bokgopo bo fumanwe pelong ya hae, boikgomoso jwale bo tlokoma, yaba ke hore thetso ya hae e fetela le manyoloi a mang a Morena Modimo. Hwa bonahala jwale a sa hapa karolo e nngwe ya boraro ya manyoloi a Morena Modimo, tshenolo ya hlahisa chapter 12 mane. Jwale ha se a fehlile ntwa ena lehodimo, o sa emetswe ke manyoloi a hae, Mikaele kgosana ya Modimo yenwa eo e leng Kreste ka sebele, a lokela hore jwale a qhwebeshane, a kgahlane le matla ana a Lucifera, matla a dragone, noa ya kgale e leng diabolos. Jwale qhwebeshano e kgolo ya e ba teng lehodimo. Jwale ho bonahala lehodimo mane Jesu Kreste le manyolo ya hae o ile a hlola diabolos, ya ba diabolos manyolo ya hae ba sitwa ho ba le ditulo lehodimong, ba lahlelwa ntle, ba tloswa lehodimong, mme ha ba lahlelwa ba lahletswe lefatsheng mona. Mme taba ena e tlisa mantswe ane a moapostola Johane a re ho madimabe lona ba phelang lefatsheng, hobane diabolosi o tlile mona a halefile hampe ka ho tseba hobane nako ya hae ha e sale kae lefatsheng. E le hore baratuwa moreneng, ha re bua ka ntwa ya ho qetela, ha re bua ka ntwa ena ya ho qetela ya Armageddon, re utlwisisa hore ntwa ena e qadile lehodimong. Jwale Satane ha se a situle ho hlola ntwa ena lehodimong mane, o e lwana lefatsheng mona. Jwale ha e lwana lefatsheng mona, o tlo tla a lwantsha batho bane ba e le hore ba itshetlehile ka Mikaele kgosana e kgolo. E le ka mantswe a mang, haeba Jesu Kreste o ile a lwana le manyolo ya hae, a lwantsha diabolos ho fihlela diabolos a tloswa lehodimong, mme Satane o sa le lefatsheng mona, batho bao a tlo tla ba lwantsha ke ba itshetlehileng ka Jesu Kreste, ke batho ba dumelang Kreste mme ba phetha thato ya ntate ya mahodimo. Jwale re tle re shebe taba ena hore mmuso wa diabolosi o kgahlanong le molao wa Morena Modimo, hobane ke yena setlodi sa pele sa molao wa Modimo diabolosi jwale ka se ka bone, mme ha thea puso ya hae ho hlakile hore ntho eo a tlo tla etsa ke ho bona hore o qhwebeshana le ona o lwantshana le molao wa Morena Modimo. Ha re bala dipesana ke ya 94 temana ke ya 20, e re na o ka ba le kopano le bo electroni ya bokgopo e qapang bobe e nyatsisang molao na. Ke rata temana ena ka tsela e kgethehileng. Ha o bua ka troni ya bokgopo mona, ho bua ka mmuso wa lefifi, ho bua ka mmuso wa diabolosi, mme ho thwe mmuso wa diabolosi ke o qapang bobe, ke o nyatsisang batho molao wa Morena Modimo. Mme ha makatso bane hle sebupua sena se bitswang Lucifera ke sona sa pele se ileng sa hatikela ditaelo tse halang sa Morena Modimo lehodimong kwana. Mme jwale tshenolo chapter 12 verse 17 e tiisa taba ena eo re qetang ho bua ya hore ka ha jwale diabolosi o sa hlolehile lehodimong, mme o sa kgetswe lefatsheng mona, batho bao a tlo tla ba lwantsha ke batho ba itshetlehileng ka Jesu Kreste, mme ka ho fetisisa batho ba etsang thato ya Modimo
thato ya modimo hana ke o etsa jwang ke o boloka ditaelo tsa modimo. Re bala Tshenyo chapter 12 verse 17 e re mme dragone ya halefela mosadi mme ya ho a lwantsha masala le leloko la hae e leng ba bolokileng ditaelo tsa modimo ba nang le bopaki ba Jesu Kriste. Dragone ke Satane, ke letshwao le emetseng Satane. Mosadi ke letshwao le emetseng kereke mona. E le ho thwe Satane a ya ho a lwantsha, ho thwe Satane a halefela kereke. Mme ha a sa halefetse kereke a ya ho a lwantsha ditho tsa kereke ena. Ditho tsa kereke ena ho thwe ke tse bolokang ditaelo tsa modimo tse nang le bopaki ba Jesu Kriste. Ha o ya pele ho Tshenyo chapter 14 verse 12 ha o bua ka banna le basadi ba tla sala ba itshwareditse ka Jesu Kriste lo isa nakong ya ho qetela. Ha ntwa ena o qetela e ba mpe ka ho fetisisa, mme batho bohle ba qobellwa ho nka letshwao la sebata le ho kgumamela setshwantsho sa sebata. Banna le basadi ba tla sala ba eme ntweng eno. Ba hlaloswa ka tsela ke ena ho thwe ke moo ho tla bonahala mamello ya bahalaledi e leng ba bolokang ditaelo tsa modimo le tumelo ya bona ho Jesu Kriste. Baratuwa, taba ena ke ya nnete ya hore ntwa yeo re tlo kgahlanang le yona ke ntwa ya borapedi, mme ntwa ena ho bonahala e tlotla e phahama kapa hona ho runwa tabeng ya molao wa Morena Modimo. Ba bolokile molao wa Morena Modimo ba tla lwantshwa ke sera e leng diabolosi. Mme ke batla ho qetella hape ka temana ena eo re qadileng ka yona e leng ya Tshenyo chapter 16 temana ke ya 13 ho 16 e re yaba ke bona ho etswa molomong wa dragone le molomong wa sebata le molomong wa moprofeta wa bohata meya e ditshila e meraro e kang dihoho. Yeo ke meya ya batemona e etsang mehlolo e yang ho marena a lefatshe le ya dinaha tsohle tseo ho ailweng ho tsona ho a memela ntwa ya letsatsi le leholo la modimo o matla ohle. Bonang ke tla jwalo ka leshodu ho lehlonono ya lebelang ya bolokang diaparo tsa hae hore a tle a ske a tsamaya a le fela, mme dihlong tsa hae di tle di ske tsa bonahala. Mme ya bokella marena ao ho bua ka marena mona, mme ya bokella thoteng e bitswang Armageddon ka Seheberu. Ntwa ena e bitswa ya Armageddon, ntwa ya ho qetela, ntwa e kgolo e tlotla e susumetswa ke meya e ditshila, meya ya batemona, puso ya diabolosi, mmuso wa dififi o theuwang hodima boraro e leng dragone, sebata le moprofeta wa bohata. Jwale ha iqetela di batla hore re ele ntlha ena hloko e hlahiswang mona ho thwe bonang ke tla jwalo ka lehlodo ho lehlonono ba lebelang ya bolokang diaparo tsa hae hore a tle a ske a tsamaya lefela. Ke batla ho qetela ka mantswe a kgothatso hle babui hohle moo le shebelletseng kgaso ena le hona teng. Ke thapelo ya ka hore hohle modimo a re thuse hore tsatsing leo la ntwa ya ho qetela ya Armageddon a tle a re fumane hle, modimo a tle a fumane re apere jwale re tle re ske ra hlaha re le batho ba fela. Ke batla hore taba ena ke tle ke hlahiso hape ho Tshenyo ke lengolo la ho qetela le ke kwalang ka lona lena baratuwa. Sa ka nkile nako e telele haholo, ke batla ho qetella ka lengolo lena le leng la ngolwa kereke ya Laodicea e eletswa hore e aparwe, mme jwale ke fana ka kgothatso kapa ka boeletsi bo tshwanang le nna ke re modimo a tle a re thuse hle re tle re apare seaparo sa Kriste ho loka ha hae. Jwale ke bala ho Tshenyo chapter 3 mona re tlo nka 14 re theohe ka tsona jwale ditemana tsena. Re ngolla le nyolo ile kereke ya Laodicea o re ke tsena tse bololang ke eo e leng amen paki e tshepehang ya nnete, hlooho ya dipuo tsa modimo. Ke tseba mesebetsi ya hao, ha o bate ha o tjhese, mme jwale e re ka ha fofo ha o sa bate o sa tjhese ke tla o hlatsa molomong wa ka. E re ka ha o re ke morui ke mononi, mme ha ke hloke letho. Athe ha o tsebe hobane o soto madimabe mofutsana o soto fela, ke a o eletsa hore o ithekele ho nna gauta e hlwekisitsweng molong o tle o ruwe. Mamela ntlha ya bohlokwa ke ena e re le diaparo tse tshweu o tle o apare, dihlong tsa bofela ba hao di tle di ske tsa bonahala, o ithekele le setlolo sa mahlo ho a tlosa ka sona o tle o bone. Modimo a boko ka tsela e kgethileng ha qetela e be re nna ke kgalemela ke la bohle bao ke ba ratang, o be le tjheseho hle no ba ke bona ke me monyako, mme ke a kokota e ka ga mong a utlwa lentswe la ka, mme a bula monyako. Ke tla kena ha hae, mme ke tla alla le yena le nna. Ya hlolang ke tla mo fa ho dula le nna troneng ya ka jwalo ka ha le nna ke hlotse mme ke dutse le ntate troneng ya hae. Ya nang le tsebe a utlwe seo moya o se bolellang dikereke. Ha re buleng dipelo tsa rona
re amohele Jesu Kriste. Ke lakatsa hore ke tle ke kwale ka mantswe a thapelo baratuwa. Ntate Modimo wa rona ya le mahodimo, re a o leboha Jehova hore o re file nako e kang ena ntate ya ho phenyekolla le ho utolla ka ha ditaba tse kgolo ka ho fetisa ka hara mangolo a halalelang. Mme ka jeno Jehova re kgodisehile hore ntwa ya ho qetela e se le haufi haholo le ho tla. Mme ntwa ena ntate na le matla ba tlang ho ema ba sa sisinye ntweng ena ke ba apereng Jesu Kriste, e leng ho holo ka ha hae, e leng ba nang le semelo sa morao ha morena. Re a kopa ke hona ntate ana le matla hore ha ntwa ena ntse e befa, ao Jehova re tle re sale re itshwareditse ka matla a hao a sa sitweng ke letho. Re a fokola ntate, re aparetswe ke dibe tse ngata, matsoho a rona kgenathetse madi a senang molato, ha ile mehopolo ya rona yona e tletse bolotsana. Ka hona morena wa ka re lelaletsa difahleho tsa rona lehodimong, re o hohle Jehova, re hauhele rona re leng baetsa dibe. Re hloka Jesu Kriste, mme Jesu Kriste fela. Re a rapela ntate ana le matla, mme re kopa o tlo etsetse bohle ba ileng ba shebella kgaso ena le ba tlang ho e shebella ka morao re e phethelwe morena. O ba hlonofatse ka ho fitsa, ba etsetse ka ho loka. Mme ntate bohle o tlo re thuse hore re tshepe wena, mme wena fela. Re lebohile ntate ana le matla, mme ha re a lokela hore re ka tshoha letho la mmuso ona wa diabolosi ka tla ka matla a tshosang, ka thetso le ka mena e ditshila eo bonahalang e susumetsa le marena a lefatshe ho lwantsha bahalaledi. Ao morena, ha re tsebe hore o matla ho feta ya le lefatsheng. Ka hona ntate re se re bone taba ena sefapanong ha Kriste ana re shwela hore sefapanong e ne la mmuso wa diabolosi o tamukwanya, mme jwale o phamisa tlholo hore bohle ba tlang ho amohela Kriste ke bahlodi. Ntate re bahlodi ka wa mela Jesu Kriste, mme re kopa re se bile tshabo le thothomelo ha re kgahlane le mmuso ona, re sale re itshwaeditse ka wena ho isa qetellong. Ena ke kopo ya rona lebitso le letle le pholosang la morena wa rona, e leng Jesu Kriste ya seng a etla haufinyane. Amen. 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 Mohlanka wa morena Modimo, re a leboha ka thuto e monate eo, thuto e bohlokwa eo o re fileng yona hoseng ona moholo wa rona. Re leboha morena Modimo, e leng yena the commander in chief wa mosebetsi ona wa rona, ya ntseng a nkile taolo ya mosebetsi ona. Re mo leboha ka mantswe a o fileng ona hore wa ho rolelana le rona hoseng ona moholo wa rona. Ke bona leboteng mona ho ntso ho hlaha di-amen. Re a leboha Modimo a re thuse, re kgalemelehe. Amen. Re a leboha ka nnete, ya nang le ditsebe a utlwe. E se e ka re ka fana ka dipelo tsa rona ho morena wa rona Jesu Kriste. Ha ke bone dipotso leboteng mona, ha ke bone dikopo tsa thapelo. Seo se re bolella hore re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya letsatsi lena bana beso, mme ka hodimo ho tsohle ka nako ena re leboha lona babuhi ba rona le balatedi ba leqepe le lenaneo lena la rona, hobane ha e ne e se ka lona tshebeletso ena e ne e keke ya eba teng. Re leboha ka nako e di iphileng yona hore le be le rona hoseng hona. Re lebohe hape le moifo o ntsong o eme ka morao ho rona. Re hopola ntate Sehiso Mokwediti, re hopola ntate Kwantane Molefi, re hopola ntate Moribe le Thapa ba ntseng ba eme ka morao ho rona ho etsa hore ntho tsena tsa sethereniki di re tsamaele hantle. Moholo wa rona o so kwetse ka thapelo, ho ko bolela hore re fihlile pheletsong e le ka nnete. Ho fihlela nako e tlang bana beso, ha re teana hape ka tsela yone e ne e tshwanang, morena Modimo a dule a ntse a le hlonolofaditse. Amen.